Sikhoma seKadlelantfongeni noma ke inkampani yaKadlelantfongeni kuthe ke namuhla ke bavakashela ke emakhasimende abo ke lahlala lapha ke emoneni etindlini ke tingamashumi ke dakanokusho kanti ke operations manager bakhona kaDlelantfongeni uvetile ukuthi inhloso yabo ukuthi beveka abantu kuwo lamakhasimende abo ukuthi ingabe yini bakufisile kubona gucuka kuzo lesikhoma seKadlelantfongeni basahlala lapha ke emoneni. Langa lelibalekile kakhulu namuhla. Siyakhumbula ukuthi kuleli viki ngulapho kunakwa khona amakhasimende njengoba kuthiwa i-customer service week. Lapha ke sisezindlini zeDlelantfongeni lapho kuhlala khona laba labachashe kuzo. SiDlelantfongeni ke siyanaka lokuthi bezingaba khona lezi ndlu kodwa nakunganamuntu la ngaphakathi angeke zifeze le njongo yazo ngoba zikhonela ukuthi bahlale kuzo babhadale irenti kutholakala imali ke leya ukhulisa isikhwama semalungu. So ke namuhla ke sithi nje size sizokuthi kubo siyabonga lokuthi izindawo ziningi kangaka la beningahlala kuzo nize nizohlala la kwaDlelantfongeni kulezi ndlu zalo. Kwesibili ke kube ukuthi engabe nisahleli lapha niphatheke njani ngoba kubalekile lokuthi kube khona lokukhulumisana nemakhasimende. Sesikhulumisene nawo ke onke lawa lesikhulumisene nawo akhombisa ukujabula. Kukhona ke labakuvezile lesicabanga ukuthi kuncane kuzakwazi ukuthi kusebenzeke kuya phambili. Bahlala kuto ke tindlu lapha ke emoneni bafetile ukuthi bayabonga kakhulu kuso lesikhoma seKadlelantfongeni ukuthi bethe lapha abantu bavakashela baphindze babaphethe ona ke tipho baphindze baveta ukuthi tikhona ke tindlu bafisa ukuthi lesikhwama ke seKadlelantfongeni batilungise masinyane kude ke batawuhlala kahle kakhulu lapha. But it's in different ways. Some people have issues with long outstanding ant hills to leaking roofs. Those are all things that happen in houses. So I really can't be blaming you all for it. As time passes, maintenance has to be done. Lamakhasimende ke lahlala kuto letindlu dakanokusho lapha ke emoneni wathi ke kuyabajabulisa kakhulu lokwendiwe ngiso lesikhwama kude ke nabo batativela ke basekhaya. Edinzabente emsakathi Channel Yemaswati kubika Gary Carlos nginajulisa mamba sesemoneni.